Ministru Interiór orienta ona hodi halo investigasaun ba oknum PNTL ne'ebé deskonfia fó kilat ba ema sivíl hodi ameasa komunidade Gariwai iha munisípiu Baucau. Ministru Interiór Francisco da Costa Guterres hato'o informasaun ne'e ba jornalista sira iha Palásiu Governu Dili, hafoin remata enkontru Konsellu Ministru, kuarta-feira loron 31 fulan Jullu tinan 2024. Ministru Interiór husu tenke halo investigasaun ba oknum ne'ebé rai pistola arbiru halo ema sivíl uza hodi ameasa komunidade sira iha suku Gariwai ne'e, karik provas hatudu nia sala, tenke prontu simu konsekuénsia. Investiga. Ata ne'e prontu. Labarik ne'e halo sala, nia tenke simu konsekuénsia. Investiga kuandu desizaun ikus, investigasaun hotu remata, hatudu katak ne'e sala duni, tenke simu nia konsekuénsia. La'ós, senhora, tenke haree di'ak be modalidade ne'e. Ita bolu katak moldura de pena ne'ebé ita. Iha estatutu ne'e kan, iha rejimentu, regulamentu disiplinár ne'e, iha nia pena, kategorias de pena. Entaun, ita aplika, ita aplika ne'e. To'o sira la sai diviza, to'o sira suspensaun, ya. Entaun, sira ita haree to'o, se nia fó para depois nia halo kanek ema ruma, halo saida, krime, por ezemplu, fó sasán Estadu nian, fó hela ba ó, fiar hela, fó hela ba ó, fó hela ba ó, misalnya uza sala. Ida-ne'e krime. Ida-ne'e krime. Tanba tuir nia, pistola ne'e sasán Estadu nian, no Estadu fó hodi utiliza ba servisu no nasaun nian, la'ós atu fó ba ema sivíl sira hodi halo ameasa ba malu iha komunidade nia leet. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post.